Yo no digo que sea feo, pero no sé, es como que le falta algo. ¿Algo como qué? Ale, ¿cómo se llama esta parte de la cara? No sé, no tiene nombre. ¿Cómo que no tiene nombre? Todo tiene nombre. Bueno, esto no. Pero sí es la parte más linda. Ayer pasaron en Discovery un documental del espacio. ¿Lo viste? No, no tengo más cable. Bueno, era de Neptuno. Está empezando el invierno. ¿En dónde? En Neptuno, Ale. ¿Cuánto crees que dure el invierno allá? ¡Ey, no! ¡Mati! ¡Basta, ey! ¡Contame, loco! ¿Qué te pasa? ¡Ey! ¡Mati, basta! ¿Tanto te llamas, papito? Bueno, yo te acompaño, pero me compré el florito vos. No, si, bueno, si me sobra plata. Dale. Si te vas a sobrar plata, comprame en el nafta. Si tenés no, nafta del Falcon. La bola, ya tenés nafta del Falcon, y vos sabés. No importa, boludo, me hace falta después. Lo pensaba. ¿Qué haces, loco? ¿Cómo andás? ¿Cómo andás? ¿No tenés un toque en NASA? No tengo nada. ¿No sabés cuándo se cambió? Más tarde. Estamos, loco. Muchas gracias. ¡Estás loco! ¡Suerte! ¿Cómo hiciste que vas a comprar? Nada, me quedaba fuera de mi casa. ¿Me dio mamá y me abrió? Che, ¿para dónde vamos? Vamos, que quiero ver los Simpsons. ¿Estarán las pinturas que hacíamos en el patio? Seguro que sí.
Mirá. Che, bueno, yo sigo. Ay, Lucho, para. A ver, ¿y si buscamos algo para alcanzarla? No. ¿Para qué? Boludo, en serio. Organizamos una rifa, algo. Cualquier cosa. ¿Para qué? No, no tengo ganas de ir. Aparte ser un buen viaje. ¿Vos sabés lo que es estar una semana de joda lleno de minitas? No me interesa. ¡Ah! Oh, ¿que no te interesan las minitas? Tengo ganas de ir. Ponerte la campera. Irte a la montaña ahí con tus amigos. Te caga de frío. Ew. Me morí de gana por ir a Bariloche. Por tu mamá me muero de gana. Todo el día con mi vieja vos, ¿no? Estoy tan enamorado de eso. Es tan lindo. ¿Qué haces, pendejo? ¿Todo bien? ¿Qué haces? Nada, vengo a ver, a hablar con vos un rato. ¿Vos qué estabas haciendo? Nada. ¿Cómo que nada? Si te veo que estás tocando una cosa ahí. ¿Qué estás arreglando en este auto que está hecho bosta? Tenés que empezar a arreglarlo hoy para terminar en el 2015, más o menos. Mira cómo está todo hecho bosta, loco, mira. Tengo que pintarlo de verde. ¿Por qué de verde? Así queda como facho. Así saben todo que es el auto de tu papá. No soy facho. Sí, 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 vení de una familia de facho, vos. ¿Qué me tenés miedo vos a mí? No, no te tengo miedo. ¿Cómo que no me tenés miedo? ¿Qué me le ganás? ¿Te lo bancás conmigo? ¿Qué dijiste? ¿Qué dijiste? ¿Qué dije de qué? De si te veo que está moviendo los labios ahí. Se ve que te estás quejando como una nena. Qué narizón, qué el culo es este. ¿Por qué no habla? ¿Por qué no habla acá? No moleste. No moleste, mira. Estoy cagado de miedo el chabón este. Y cuando está con las chicas acá del barrio, es un galán. Es un chico con actitud. Es gracioso. Y acá con los pibes es un cagón.
¿Sabe qué? Alcánzame el destornillador. Nos vemos, loco. Pórtate bien. Decís que te mudaste cerca. Sí, son escuadras más o menos. Parece otro mundo igual. O sea, otro mundo si venís caminando. En bici como que es más rápido, ¿no? Sí, me culé de Maxi vive cerca. Sí, de una. Nada. Che, ¿sabes qué estaba pensando? Que te puedo conseguir un laburo ahí con mi viejo. Tipo capataz, así. Tengas que hacer mandado, cosas así, sacar fotocopia. Tratando de ir a. No sé, ir al banco. Está bueno. Ese no es nada de otro mundo, ¿no? Es algo fácil para hacer. Encima, está bueno para. Vos que tenés tanto tiempo libre, boludo, poder ocuparlo. Un poco de tiempo ahí. Dale unos pesitos. ¿Ah? Encima ahora como que. Como que está jodido, ¿no? Y un laburito no viene más. Sí, qué son. No sé, a mí me arrepentiría hacer algo así. Ganarles unos pesos, unos mangos. No sé si lo. Bueno, nada, cuidado, que hace empujar. ¿Estás nervioso, eh? Chocá con cuidado, bro. Ah, culiado, no me desconfiguré todo. Déjalo ahí. Terrible, ¿no? Está bastante sucio esto, ¿eh? Sí, chabón. Lo podría limpiar acá tanto, ¿no? Post. Tengo cosas hasta de mi viejo acá, boludo. Inmundo. Despacio, chabón. ¿Lo vas a romper? ¿Este es tuyo? Algunas cosas. No se enoja nunca eso, boludo. Qué manete de huevado, ¿eh? No son mías, boludo. ¿Y esto? ¿Esto es tuyo? No, chabón. No es tuyo. No es mío, boludo. ¿Qué dice ahí? No hay drama si lo pongo entonces. Ponelo, boludo, si no es mío. ¿Estás seguro entonces? Sí, chabón, no sé qué, boludo.
¿Lo empujo? Sí, mete el fondo. Qué boludo. Ah, ya. ¿Cómo se prende este garcho? Julián no sabe prender la radio. Ahí, man. Qué mierda es esto. ¿Qué es esto, boludo? ¿Qué es esto, chaval? ¿Qué haces con estas cosas? No sé, boludo, no es mío. No, chaval, para esto. Qué verga. Es la música que usas para levantarte las minitas, vos. Ah, mirá vos. Ah, sal. Un chamame, boludo. Bien, el tipo, ¿ah? Ah, mirá. Qué abuso. Escucha. ¿Qué haces con estas cosas? No sé, boludo, no es mío, te juro. Estaba en tus cosas. No, pero no es mío. Estaba en tus cosas. Ey, te viste caer de cosas en mi viejo, boludo, no es mío. Ay, Dios santo. ¡Qué bizarro! No, pará, bajé esto, boludo. ¡Qué abuso! Mucho mame si te cantó el chabón. Ah. ¡Qué culo! Ay, Dios. Che, ¿y qué onda con Fati vos? ¿Fati? Nada, boludo. ¿Nada? No. ¿No son novio? No, ni ahí, chabón. Manuel es tu novia, creo. Tu novia, chaval. No, no, para tu esposa, boludo. ¡Ah! ¡Ah! Está re ahí porque sabes que es verdad, boludo. Qué música de mierda, boludo. Ay, Dios mío. Joder. Hola, dame 200 gramos de queso y 200 de mortadela. ¿Qué andas haciendo? Nada, acá andamos, loco. Comprame mi pregama. Está bien, por eso me compré un vinito. ¿Tanqui? Sí, boludo, vamos a ver si ahí Tito me hace un descuentito. Pero bueno. Che, tío, sí, ¿cómo andamos con el auto? Vi, lo tío estaba ahí, ¿laburando? Ahí anda, boludo. Lo que pasa es que no sé qué le pasa. ¿Falta mucho? Sí, no sé qué tendrá. No te pides, culi, que salí farra. Dale, loco, dale. Dale, boludo. Y sí. ¿Cómo va? Voy a ver qué vinito elijo para los muchachos ahí. Dale, uno. ¿Tu papá sabe?
Dale que voy primera. Te quiero dejar ganar. ¿Qué? ¿No te dije que el que gana tiene premio? ¿Por qué lloraban los otros días? Nada, no importa. Capaz que son cosas que le pasa a la gente madre. Capaz. Guarda, no te vas a querer caer, ¿eh? ¿Yo? Pero si voy mejor que vos. ¿Cuántos años ver el invierno en Neptuno? Hey, ¿qué onda, Sergio? ¿Cómo anda, pendejo? ¿Todo bien y vos? Todo tranquilo. Che, escuchá. Tu amiga Fátima me dijo que andó buscando esto por el Falcon. Sí, boludo, me re sirve. Yo tengo el pedo ahí en casa, ¿viste? Y mi viejo, donde era tachero hace un par de años. Sí, me acuerdo. Así que si te sirve, toma sí, mano, bueno. ¿Eh? Muchas gracias, boludo. Ahí va. No, qué genial, voy a ver cómo queda. Che, yo el sábado salgo con una minita, así que de última le pego una vuelta y te lo traigo, ¿querés? Dale, dale, uno. Che, pendejo, tu hijo no me venderá el auto, ¿no? Déjame en serio, no hace falta, no le preguntes. ¿Cuándo vamos a ir a dar una vuelta? No creo que se pueda. Lo que pasa es que el radiador no está tirando bien el líquido refrigerante del motor, entonces como que se recalienta. Mm. Y le tengo que cambiar la tapa y la manguera y no tengo plata. Entonces tengo que ver qué cosas tengo. El otro día, cuando volvíamos de la casa de Lucho, viste que me acompañaste a casa. Sí, me acuerdo. Bueno, ya había vuelto mi papá. Estaba viendo las carreras de autos. Y encima me fui a bañar y cuando me quise secar el pelo, enchufé el secador y no sabes, saltó todo. Me gracias. Perdón. ¿Te gusta? Sí, por la suerte. Queda bueno. Che, pero no puedo hacer nada. No. Mi hijo no lo va a poder pagar. Pero quedan 2 años. Puedes pedir una beca o algo, no sé. Yo con una beca. Está cargando, boludo.
Fati, ¿se le puede ocurrir algo? Ya fue. ¿Dónde está él? Esta va a extrañar. La tu vieja. ¿Querés? Qué rata. Por lo menos te di. Gracias, ¿no? Che, no hace mucho que estamos acá. No. Que no estamos haciendo nada. Nunca hacemos nada. ¿No te vas a querer tratar, no? Che, no sabes lo que me dijeron el otro día. ¿Viste la línea que tenemos en la mano? ¿Qué línea? A ver, préstame. Supuestamente si es larga vas a vivir mucho y si es corta como que te vas a morir ahí nada más. Uy, vos tenés un montón de líneas. ¿Eso es bueno o malo? Y eso no sé. Pero bueno, si es esa, sentite bien porque parece que vas a vivir mucho. ¿Sí? ¿Y vos? También es larga, ¿no te quedas atrás? Sí, pero yo no creo mucho en esas cosas, así que... Yo tampoco. Che, Fati, ¿querés que al fin hagamos algo? ¿Cómo que? ¿No estamos haciendo algo ahora? Pero... ¿Algo distinto? Es que yo no puedo los fines de semana. Ok. No seas pavo. No te enojes. No, está bien, no sé. No, qué asco. ¿Ves? Ni siquiera sabes comer helado solo. Eso es un asco. Nos llenaste la cara de helado. Hoy es helado nada más. Es helado nada más. Tengo toda la cara melosa. Sos una nenita. Oye, sí. A ver, mira. Vení. Es un asco. Mírame. Ah, todo meloso. Listo, tenés una cara nueva ahora. No. ¿Tanto? Sí, ¿viste? Re abuso. Bastante. No. Qué asco. Tranquilo, loco, quería ver qué hacía. ¿Qué pasa? ¿No funciona? No, no anda. Parece que la pole del cigüeñal. ¿Cómo sabes? Teníamos un taller hace mucho. Ya lo cerramos. ¿Tú sabes? Sí, te estoy diciendo que es. Eso, no puedo ser tan gil. Nos vemos. No.
señor. No. Sí. Palo gol completo, ¿eh? Sí, señor. Sí, señor. ¿Qué más es? ¡El pájaro! ¡No! ¡Sí! ¡Maradona! Se tiró práctica, ¿viste? Papito. Sí, señora. Pero mira, dale, cagaste, boludo. Ahora déjame que te muestre. ¡Esperen! ¿Qué pasa, güey? ¿Cómo que pasa? Carita flex. ¿Acaba de ver? ¿Qué cosa, así, bro? Se juega el fútbol, papá. Ah, era un 25, Julián. ¿Y? El guaso juega. ¿Y ves, loco? No lo vi, usted haciendo mucha magia, ¿no? ¿Qué no, bro? ¿Quién te cree que hizo desaparecer la pelota? ¡Oh! No. ¿Querés? Dale. Dale. Oh, no quiere, no quiere. ¿Qué pasa? ¿Te va a marear? No, bro. Después de las 12 se convierte en un loco. no deja ni el agua de los floreros. Impresionante. Che, boludo, si vos no me haces Fati, si bien. No creo, boludo. Estaba culiando con Sergio. ¿Qué? Que estaba culiando con Sergio, boludo, ese sordo. ¿Sergio se mueve a Fati? Sí, culián. No sabía que le gustaban los pitos cortos. Culián, no te cagué que mi primo. Mira los basures que hiciste, boludo. Sí, culián. ¿Vas a un trago? ¿Qué onda? ¿Pinta lluvia? No creo, nunca llueve. Che, ¿cómo la tiraste el árbol? Pura magia. La tiraste después que mete el golazo, ¿no? 40 años dura el invierno en la puna. ¿Qué? ¿Qué? No. ¡Ew! ¡Ale! ¿Qué te pinto? Está mareadito, ¿viste? Parásito. ¡Mira, concha de tu madre, hijo de puta! ¡Yo te voy a agarrar! Thank you.
qué cosa del jodido destino. Vivirán y morirán. Nace y va a nacer. Pierdo en un sueño y mañana no despierto por si acaso. Este fuera ya mi último aliento. Dejo impreso en estos versos un abrazo tibio. No habrá pena en mi adiós, sino el alivio de saber que la vida se me concedió. Fui yo entre un millón. Se encendió ante mis ojos como mi primer don. Me pidió una caricia y luego me mordió la mano. Es un juego de equilibrio, dijo, llámalo justicia. Así crecí entre golpes y empecé a pensar que a pesar de todo el dolor, vivir es una recompensa y que peor sería no estar, que no haya nada. Nada que cantar, nada que contar sobre esta travesía intensamente atractiva que posiblemente sean dos días. Por mi motivo suficiente, dejé pendientes cómo y dónde, si ahora es cuando. Ya tengo mis por qué y no hay por qué andar buscando, Ya no hay por qué andar buscando, Sigo al mando de mi nave que por causa y efecto se mueve. Aunque a veces, quién sabe, ponen pretextos. La voluntad de Dios, dicen entonces aquellos que fabulan sobre lo que no conocen. No sé, si me confunden las voces, busco el silencio. Y es que en más de una ocasión algún necio me influenció. Porque el camino a mí no me ofreció certeza. Salí con mis dudas y volví con experiencias. Algunas bellas, otras duras. Hay huellas de cada una de ellas en las dunas de mi locura. La muerte espera segura, pero me dio toda una vida de ventaja, un pasaje de ida para viajar, obrar y soportar las turbulencias. Aunque si no me das paz, dame paciencia para no andar con urgencia, saber esperar tus besos mientras describo los sucesos de mi existencia. Otra ilusión que floreció por fin en las primaveras en mi jardín sin fronteras. Y espero valga la espera, vida, no sé si sé querer, pero quiero que me quiera. La alegría da más fuerte que la duda y el misterio. Y cantando decía, sueña con la vida en lo más hondo, en lo más alto, porque la muerte es mentira.